Değerli milletvekilimiz Sayın Murat Baybatur Beyefendi, çok değerli 24. dönem birlikte zevkle, huzurla, aşkla çalıştığımız dürüst ve çalışkan kardeşim Sayın Muzaffer Yurttaş Vekilimiz, çok değerli ilçe başkanım, belediye başkan vekilimiz, ilimizin çok değerli yöneticileri, ilçe teşkilatımız, kadın kolları başkanımız, ilçe kadın kolları başkanı, gençlik kolları başkanlarımız, velhasılı kelam AK Parti ailesi, alınlarındaki kartopu büyüklüğündeki nurdan tanınan AK Parti ailesi, hepinizi saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. İlçe danışma toplantımız hayırlara vesile olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, Türkiye bir seçim yaşadı 7 Haziran'da. İlk defa biraz önce Muzaffer Vekilimin de söylemiş olduğu gibi, Murat Baybatur Vekilimin de söylemiş olduğu gibi %41 oy aldık, birinci olduk ama tek başına iktidar olamadık. Bu bir noktada bir şefkat tokadı olarak da değerlendirilebilir. Ama şunu unutmayın ki karşımızdaki güçler çok büyük güçlerdi. Bir yandan Türkiye'deki vesayetçi yapılar, bir diğer yandan egemen güçler, seçim sonrası AK Parti'nin iktidardan uzaklaşması nedeniyle sevinen emperyalistler, onun Türkiye'deki taşeronları, bunlara karşı da çok ciddi şekilde direndik. Yine %41 oy aldık. Değerli kardeşlerim, Anadolu topraklarına geldikten sonra büyük imparatorluklar kurduk. Her imparatorluk bir gün yıkılacaktı. Büyüyecek, gelişecek ve yıkılacaktı. Küllerimizden bir devlet kurduk. Türkiye Cumhuriyeti Devleti. 2.700.000 şehit verdik. Küçük Ağa'yı, Tarık Buğra'nın Küçük Ağa dizisini seyreden olmuştur, okuyan da olmuştur. Bir kadın, tren istasyonunda savaşı kaybetmişiz. 9 cephede dövüşmüşüz. Bir kadın çocuğunu arıyor. Savaş boyunca haber alamadığı çocuğunu her vagona koşuyor. Mehmet'imi gördünüz mü? Mehmet'imi gördünüz mü? Mehmet'imi gördünüz mü diyerek. Oradan bir adam sesleniyor. Anne, hangi Mehmet'i soruyorsun? Galicia'dakini mi? Çanakkale'dekini mi? Yemen'dekini mi? Cezayir'dekini mi? Kudüs'tekini mi? Hangi Mehmet'i soruyorsun anne? Sarıkamış'takini mi? Mehmetler öldü anne. Çocuğun yok artık. Biz öyle bir ortamdan küllerimizden cumhuriyeti kurduk kardeşlerim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarıyla beraber. Ardından çok partili hayata geçtik. Menderes geldi, yeter söz milletin diyerek tek başına iktidar oldu. 10 yıl çalıştı. Yollar, barajlar, köprüler. Ama 10 yıl sonra bir darbe yaptılar. Baktılar ki önünde duramayacaklar. En son Adana'da bir miting yapmıştı. O güne kadar Türkiye'nin en büyük mitingiydi. 150.000 kişi Adana'da kendisini karşıladı. Ama darbe olduğunda bir mantar tabancası bile patlamadı. Hanımının halini ve hatırını kimse sormadı. İdam edilen ipin bile parasını hanımından aldılar. Babasından kalan çiftliğin gelirine el koydular. Vesayetçiler budur kardeşlerim. Emperyalistler acımazlar. Milletvekili olduğum zaman bir çok tecrübeli milletvekili yanıma geldi. Eski parlamenter, eski bakanlardan bir tanesi. Selçuk Bey dedi. İstikbal vaat ediyorsun. Senin mazini gördüm. Ben kendisini çok fazla tanımıyordum. Dedim bu arkadaşımız siyasetçi olur, gideyim nasihatte bulunayım. Bana bazı nasihatlarda bulundu. Şunlara dikkat et dedi. Elini kirletme. Alnını kirletme. Namuslu yaşa dedi. Ve ardından dedi ki sana bir tavsiyede bulunacağım. Bu Amerika kovboydur. İnsanları bir kurşunla öldürür. Bu Avrupa derebeydir. Giyotine koyar, boynunu keser. Ama sizin işiniz çok zor dedi. Eğer bu Batı dünyası, bu emperyalistler fırsat bulurlarsa taşeronlarla beraber Recep Tayyip Erdoğan'ı da sizi de dilim dilim, santim santim kör testereyle kesmek isterler dedi.
Değerli kardeşlerim, darbelerle bizi terbiye etmek istediler. Ardından kirli ve şantajcı sermayedarlarla, TÜSİAD gibi organlarla, bazı sivil toplum kuruluşlarıyla ve ardından bazı medya patronlarıyla, köşe yazarlarıyla Özal'a yaptılar. Aynısını Erbakan'a, Çillere ve Muhsin Yazıcıoğlu'na yaptılar. Erbakan 11 ay dayanabildi kardeşlerim. Hatırlayın. Sonra Recep Tayyip Erdoğan geldi. Aynısını yaptılar. Sarı Kız, Ay Işığı, Balyoz, Ergenekon. Önce darbe girişimleri. Erken kalkanın başbakan olduğu bir Türkiye yaşadık biz. Siz oy veriyorsunuz bize. Bizi parlamentoya gönderiyorsunuz. Bir yazı var orada. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diyerek hiç de öyle olmuyor. Muktedir olamıyoruz. Hep iktidara birileri ortak oluyorlar. Kim bunlar? Bahsettiğim unsurlar. Bazen Yargıtay başkanları, bazen anayasa başkanları, bazen YÖK başkanları, bazen bir rektör. Bize meydan okuyor. Malatya İnönü Üniversitesi rektörü ne diyordu? %99 oy alsanız Recep Tayyip Erdoğan'a başbakan, Abdullah Gül'e cumhurbaşkanı demeyeceğiz diyordu. Sen kimsin be, bir rektörsün. Seni onlar atadılar. Hep böyle vesayetçi yapılar iktidara ortak oldular kardeşlerim. Beyazıt'la Cem kavga etti. Sultan Beyazıt ve Sultan Cem. Beyazıt galip geldi. Cem yenildi. Cenevizlere sığındı. Sonra pişman oldu. Abisine bir mektup yazdı. Abi beni bağışla. Yok dedi abisi. Tekrar abisine bir mektup yazdı. Abi Osmanlı'nın Manisa'sını, Balıkesir'ini, Kütahya'sını bana ver. Geri kalanını sen idare et dedi. Ve dedi ki Beyazıt ona, bire Cem sen bilmez misin? İki şey paylaşılmaz. Bir, kadın paylaşılmaz. İki, toprak, saltanat, iktidar paylaşılmaz dedi kardeşim.